Moshi akaimukia mutu oyo echurire maatari tabwatigen akarutaime. Bogo sirio mongino monene bwenkeye ando mongino bwengencho. Twarenga gosemeria nero gotobo magwaita muna into ebigorie ebiebike. Nero gotatenga kiba kinite igana ndi twanye kubwata chimbaratero. Aina historians twagambire igokora ayibuna tatu omwabo omwana oyo abantu mbari bagutumika omwana oko bariri mama gutaka gokora ebintu ase enkaina Ekineke na gokoresa. Lakini nkorera aringi no koboko kwaye okwarenge igari gokora iga nasugite gocha mutu wake akangumira agantebia okongorokire ndi signs chiri mama ogonde na ukorera Mwachomorigereria Obosongo Vibes TV ya itoyo mutandao TV ya nchira nabagusika nyengima na isiko ya Kenya anyambaro lirite video yega click ikibaterigia subscribe twagachesa igeye nyinge abagusini ncwa sobonge ekiagera aiga no to ko bamangana bunagendera sebinyo rero igona atarire wiki kenyorekemo maiga chirutie gichia kiogoro ogika kiogoro tirimboke goja tambe sana goja mati maidi asende lakini omongwana nare tore nerega iga ogochutweresa ngaiga ngai akikurugutata Ngol kutebiti ogego iwanderea. Ngol kasi ya community policing. Bona eno mwenye jiga. Ganjiro mwenye jiga. Ekinyoreke nege kurukutatike. Yenge sule 1A. Yesure 1A. Sublocation. Sublocation. Nero sule 1A. Nero sule 1. Yeah. Wangiti. Ngiti location. Ngiti location. Yeah. Wardiki. Ward ya Kisi. Kisi. Yeah. County ya Kisi. Ige warding gaten Kyogoro. Kyogoro. Kyogoro no Itumbi. Oh. Itumbi gambo basi. Gambo basi. Gabo sansa gambo sansa. Igabona umupaka nyari baringa yugeta. Wakali mwinonse. Yani. Narorire Kyogoro twacha imatambe sana. Twacha imatambe sana. Bia sana. Eparenga yiguchira mi parnere tiyo. Yabana kuchi masongo soke menyingwa soke town. Igo turanda bosongo. Kera to kwirana. Eye erange gostorira nuja. Embwangire. Eye mbwango. Eye nganye kwanda bake. Eye kwanda baka Kyogoro igoro. Baka Kyogoro igoro. Okay. Mwachomorigere gento giatoretira iga omugano esimi twanyora entindi sana inga omochokoro oakire babo mwaba moro omoitire okure ena resimi twanyora kaka ngayore minyoka korojisa mechi iga ya Kyogoro baro bate Kyogoro omochokoro gagendo kama babo mwaba moro omokorire bona nachira iga turamanyanga nikendrete mochio yigorero goronsa agatiro ngara akanyerere togotira togenda gwikarugoro maria turatema ku understanding arende ningi kiaba no no mo bisoya ga tukuna kuratira abana security ekenyora iga try to understanding aningi kagendrete chingongo chitu chagusi Achomorigereria twaikire asomochie aiga no egekore kigagia korete usikorigereria iga nyomberi nero eyomongina moinari ne chokoni yae totebenga in short ne mbonga yomongina abagusimo maete mbonga ninki na kero korigere moina ige nyombeye no sobo mumuroje gabwe miaka 15 okorete gekore ikiga noyo ntato mwabo ngochi turiko kwana nero riro goraiga nabantu abange bonse bekenyoro ntagetenda kwira goikari ase amwakere tomoro aiga no bwo mongina moina bantu no baraiga bange bachire kwena na pole bai nabasani baikiro muchiaiga na mariga manene mongino yo naigungare zaidi ya miaka 80 no mongino manene gwekorera ibintu biae mongino tari gosabira ronde mongino kwerugera oroche sukuma nesimekire go chiayo onsi go rochenga ene mbonga yo mongina ga na bekorerete ibintu biae buyaiga igonga tari monto mosabireri go tari monto moivi go se monto go chikogenda go kuneri monto gento kiae na inde buna naigwa sengenyo go chikwana tori na abanyakenyo rugaiga na bantu bande no mongino tugete chimbori chiae no mongino tugete ibintu biae nonye karo mugatu tugete bake ng'ombe omongina bwechogete aiga no mwaye abairi bande mbari nyomba aiga abo abantu chokwana na barabo aiga digenerio koranga no mongina ikranste mumuro yo ataracha na amanyinga nari nsa aiga mange sana digenerio koramwa keretaka muruta gochia kosirigeneria amanyinga naitege tororo akamanya kugocha aiga no amukorire amanyinga nara mange sana yandomire na mariga manene sana lakini rende abagusiba minto ntarachi gukwana na ba matentege tentebeiga gukwana tori nabagusiba bange sana isikari ebintu bunga bunebiga byabeire ebingenseye mwaigwete nyacheki abantu baite tubane bari ngoro bono muna tugukwana na agaiga Kyogoro
moroche nando omong'ina oyo itiru tigantebe iga abanto baminto yaikire ngaki mwanya bantu atabwati amabera yaikire ngaki mwanya bantu atari korigereri kabere yani onye mwetana n'omonto igoti ndateba ng'a mbaetanete ekiagera ngochikonyora tore oroboti lakini ase yaikire bono abanto baito mbabwati amabere ekiagera egento gioka giatigaire onye naetana na monto gete igo nko make sure ngotiana paka namobekire riroba eita goetera ase okomoroga eita goetera ase okomoita na emioro eita goetera ase omosira na ebinto binde ebinge kaka nabere nkobatebi abagusi baminto enseye nyasaye otoire obogima tomenyete na bibilia gototebi ng'a monto tayo ase enseye obwate chinguru gose okobua gwokoire obogima bwa omonto ntegerera abagusi baminto naende okay mong'ina otari bore mobare kobuna lakini abagusi baminto twatwarire obombo ochugete timanyeti obwanchani bori twabwate buna egesao kia omogusi ng'a ikiagenda yani twachakire goitana ntu ase intwe twachakire goitana ase eng'encho ya maremo twachakire goitana ase eng'encho ya kariomana ng'a kiare koba buya buna egesako gaitu kia omogusi toirani obwanchani twabwate engaki egisokoro chiaito okogenda mwechirani okobekera egiasari wacha kwaruga rero tokobekerwa egiasari ekiagera abanto twobaire kobekerwa amariogo tokomanya oyo gochi gosaba gose nagakogeche totamanyeti bona abanto twoboire rero noe na abana mbari koragera emechi twagenda gokaba abana gete korwari maate nyakoe bana mbari gotacha mochi omonto bakaniri pi omwana atacha obochi bwa omonto iga goito paka ase eng'wengo ase eng'encho yake obwanchani bwakendire abagusi baminto ekera amagoso atokire abagambi mbaroro community policing rero neroro abamatembaro ekere emechando yatokire tigatwarangirani buna efamily tigatwarangirani buna ekenyoro twarangirani buna egesako no ebibilia goteba ng'aki ekero omonto akogoseire rangiria abagaka bekenyoro karanza tebi oyo ng'aki yaye omwaka ominto nkongosera kerachuoki keri buna gwake begete nkebwenereti koba igo abagaka bakigamba orobago rwarongeana obogima bwasuka motwe abana kero omwe bori akogoseire tebi abamate ng'a yaya tata nangoserete yaya mama nangoserete na abanto mbaremo kare gotumeka abana babande bobe tegerera ino especially ebinto ebi bigokoreka ase oborebi bore ase ekenyenge gekonigwa mwanyosia omwana obanda amaru mwamanya komotoma ng'a bono genda ra maiso ya motebi ere no moisi motebi ere tari kunyara kende abanto mwanyosia abana babande mwabanyonzi mwama komotoma ng'a yagenda ra manyoko ase ng'encho motagete gwachieve agenda yaino abagusi tigatobwaterane nari torakonye egeseko kegocha ase bono ntagete torakwana na abamate tokwane na abamura bomong'ina oyo tokwane na abanyakenyoro toigu ng'a toteme ku understand ng'a kekonyarikana omwana bwa emiaka 15 agoita babo 15 years agoita babo mwabo tari gento kere nomo tari gento keri gia kawaida goika mang'ana abakare magega egento boneke kiamanya gokoreka tari kawaida ng'a bono yani 15 years inki bako batabu na boremo batabu na suguma batabu na mbonga batabu na kende ache goita babo mwabo haya yenteke nkeri nomo ntagete tubwatana amo naye torakwana na abanyakenyora iga na abantu bande toramanya ng'a ekeini keng'aneye nkere kika Wakansa kalia. Jo muromo ninke. Ima musira. Marieta agar kunga sara mongina mbega. Mongino na bwate shida ya bana bara. Ndugu yanega. Iba muchande teke nyulike gimana. Wange nyonoke manye teke ba muchande te. Paka mukae. Paka mumuranyene. Na baro je bise biga ndate kabiri. Ba muibira amuna wane dirisa nere magalia baba tagoro bakabekanse iso inale kenenge yako mukimukae nale na abana abano bale eli January taraji kwerera eli bali Christmas yaba bayigubane bale bajitane ndagira bagaje na me sukari mwana nakaruka rojo tinina agaita maega bakatagoro dirisa bakarusi binde byonse bibakaira isa na babirigireti na mukae barusi baragira bamurusi bituma baira nje munangale kwa ndega town ya tindia mongino chondangeli ontebi ona igoro mambi umwana monno yo momo kagacha kama tegenda ro mongino rugoro mo lemna agendrete ochontebi agacha kamanyora nara igara rikirwe guruga kurwegasi mono ri ande tata ya mama gaigwete bo igara rikirwe guru ngai mugire geki ngacha karwira kanyona araira akabuka tukakwanira ande yayo mwana nenyuete gaenda abururu tinyigwete buya
Kuru batakorete edirisa eye bakobuna edirisa eye timaeti ng'aki bono ndengereirie ontete nkoru nkamoteba yaya imareri. Nkamoteba bono tigansokere gorandigia ebesa ng'iche nkoretere mambia okore ki one nyagitari. Gochi kenda ase ekemesi tugete aria mario gatagete nganyora ntetere chinchiyo. Nkairana ngacha ngaika ase egete ng'ombwari ngaonchoka nkairana nkanyora chinsa chiang'ereire ng'ende egasi. Bono na chibesa chiange 1000 nabo chirere omobuko ona. Tiga rende ng'ende esimi iga yang'ereire omorero saa moja nyebeke nkabeka esimi saa moja. Ase ngokora ngoebutora endagera. Endagera egacha ngabekerwa esahani ngasa konya koria. Koyegire saa 4:30 ndusia esimi nyeigure. Chimessage chia 15 1:00 mbori ng'a chimessage echi na chiaki eye. Teka chikara ng'aibere iga erabi kianete koraba nero ekong'akera esimi yonte yamoisie. Mang'ana tari buya inki aganteganya chidakika 10. Naende nkarengereria hapana endagera eye nare koria egasinya. Tiga bono mbeke esimi inche bekomanya nemwakere. Nkamwakera esimi nkomoboria ng'eki arenge. Bonte yaya omwana oria omotino okorire mama omino. Nkaera kirase ngachakera egeki eki igo nkaria na epikipiki igo naika iga saa 6. Nanyora bamoirire mochari omwana oyoyo omosukuru oyo bwa omong'uru oyo nere omokorete bweka. Ngamokenyete omoro konya okenyire ise ritang'ani nyomba aria. Omwana oyo okenyire ise. Konya okenyire ise. Tari eri maega. Karusi nyomba aria akarusi korwa omwana nare ore mata aria para aria akamorusia tukamorusia nyomba aria tukamoira nyagitari akaenda agasunwa ase agetwa omora. Ngacha nkamotebia inche beka amanyene ng'a ase amanyinga ase ekegusii goika origie enchera morosie abana abairane nyomba ase ekegusii morosie ekeirunde amanyinga na amabe. Agantebia na ebinto bosa. Oyo omong'uru omino ogotebia. Agontebia na mokaire ndoiranire gochira aa. Okwamoreta motakoreti kende gionsi nkamotebia sawa. Korwa erio manyinga aria bono agachaka rioka. Kora gokwana nonyora nchirani mbaigwete nane kokoeresa. Nabo nkobaeresa ng'aki yaya omwana oyo obeire bobe tiga arigerigwe enchera akonywa gosairwa esukuru agasinya. Akamara abwo na emiaka ere ngakare. Nkabwate emiaka between 14 15 iga abwo. Yani ase ebirengereri nare nomo Tari nomo tari gokwana. Lakini ase obong'aini na omong'aini sana okoigwa ngoigware. Naende nabo mokoeresana nere bakogotegerera. Buna inche nang'obwate sana agochi kondorotama. Lakini igo namweresire egento agakora ki. Buna bono igo narwete korwa aa namomerete aria para aria. Ore na omoro ase akorisia eng'ombe moina. Omoro ekebenuka abwate. Agachia. Rituko rikobwatia obarenge na ng'ina moiso onde. Matuko ang'aerire ang'ane. Ng'ina agakora ki akagenda ng'ina ntwanya korora nani obaseraneti na omogaka oye korwa taiya. Echance ogeruete korwa ase abanyene obo abaibori inye na omwana. Toigwanaine? Yes. Nabo nkorete are igo gaki. Kero kende omogaka ase efamiri yaine enka korwa chisokoro na chisokoro ore. Mobwate ebinto bigose omonto ndagoita onde yani ekisabuni eke kiana koba ase ororeri rwaino. Aya. Eke naki getang'ani. Eke naki getang'ani. Aye ekero kamura ake kero okobwata buya nki bakobuna na omonto. Mbura na endagera bagocha bamoibera. Ase na endagera. Enchara. Ise ngosoka na ng'ina ngosoka are. Oyo noro omochando. Biamono, bwatire swali. Samarieta ngoroku Beatrice Mokeire. Oyo osire tenanti yane. Makobiara nere naba mobare. Bono ntu twarenge nyomba ntu toregeka gochi moinabu. Bono tukanyora omwana oyo ogocha akanyaruka agakaeresa. Bakorangeri ng'a anti ngore gosoka na ing'aki egesunte konya kiabwatire. Ngoita ba ing'ogokoba gocha agantebia yaya natomu inki ng'a natomu rimama riakire baba omoro abwete ense gose moende momokonye. Nkaigwa ng'a na omosituko getong'ichera nkairani konya nabo koirie ogosina echinyanya na egetunguru ng'ende chikoni. Nkairani ngatereka esinki igoro nkaminyoka gachiko kobia omogaka onde nyomba ng'omotebia noigwete eki abeire. Inche oigwa yara akombondi ng'omotebia yaya
Omwana ocho ochire agoteba ng'a rimama riakire omong'ina omoro iga agwete nse agoteba ng'a toende gose ntomokonye. Minyoka ango gose nomokonye. Akaimoka kobori ng'ai are ng'omotebia oyo, akanya gositasita ngasoa nyuma ngaboria echiaketi nkamwanera ng'a agokora ng'ora. Nkamotebia minyoka ango gaki gose nomokonye ebichokoro mbire biarenge orende biare konywa nere echae ngatigara ndusie echae emesa mbiyie rende chitamos. Agasoka naende nkarora ng'a akogenda ng'ora bono onyigwete enkoro ekong'a akaigora agotara ng'ora. Ngatebia bono ikaranse iga abwo emesa, mokuna etamosi nkanyebeka nyaro ya emesa, mokuna indi mogokora morare abwo ekero igoro nachire. Nkasoka ngabeka egesiri ekeburi ngabura ekebunguo nkaminyoka korwa maega. Kingominyoka ngoika abwo ande gati abwo, nkanyora omong'ina onde ogoteba gaki omong'ina oria Sarah nare moyo bori, nkoboria nki ekio? Ng'a yaya Sarah akire bobe pi. Akwete tacheti kende monwa onde bono nkanyora chinguru ngasoa kominyoka nkominyoka egetirime ngauma egari nere yateine nse mpaka probox. Nkarengereria ng'a igo akwo barangeria egari emoire nyagetari, nkaminyoka na echinguru ngaetania omogaka oria chinguru ng'ike ngosoa egari rime tomoire nyagetari. Nkaminyoka ngaetania ekebogerero gia egari yateine gocha maate ngaetania iga ngocha goikora maega ndigerie naki noa abekwa. Nkanyora mokamura oyo na abanto bande mbare para abwo bateneine bakonya kogamba. Okondangeria mokeira ngoita omong'ina gose akwete moborie ng'ai are, ng'ai nka. Nkobora rende egari kera ngasoa korira bono gotira ngokura na echinguru ngocha ngokuna nkanyora ekeburi kere gesieri, nkanyora noa agwete aria bono. Ngakura abwo mo na abanto bono baria bakarwa epara abanto bagacha korwa ekeng'umbu, bono rende tokanyora amaene iga asirete. Korwa abwo rende nari eria eserikari yaete egacha kitu kama saa 5:30 hivi sijui saa 6. Chia botuko. Bono omwana oyio ogochiwa akanyaroka agwo. Nakwo kaereste ng'a barenge abanto 3. Barengemo omura osabania, na oyonde okorokwa Tom, na rimama eria. Togacha goisituka intwe tware korera tokumeti ng'a rimama eria gaki naki riakarabaka riaita omong'ina onde atarenge oo nonye na ekero enkoro yare gosoka. Yaani tabugeti aore nonye na eng'ombe nonye omonto onde aigwe ng'a gaki nki eki abugire tofauti iga. Togaisituka abwo rende togatiga igo bono omobere okairwa, tokaenda rende gotimoka. Naki rende inche bono ngoteba ng'a gaki ase eki giakoretwo onye amaene kere ng'a na rimama erio omochokoro oye okoreta ekio, akoreta egento ekebe. Naende rende korwa abwo omochakano buna mwaigwa ng'a naagete ise, na ise onyore ndiri nere abwatire egento kereate nonye na amasabo nonye na omopastor aiche asabe omanye gosanga endagera, gose yare gocha koba buya. Bono tachieti goikerania aywo, akaarigania amanyinga aria agasoa nyomba ndenge ng'a nare aywo akoreta ebio. Bono togosaba, ase mogochi motosaberanie rende gaki ase egetendeki giakorekanete ase anti yaito. Omura oyio obwatirwe? Tarabwatwa, nagendete korigiwa lakini narorekana ogoeta igo ogosaba amache ande iga nang'aa amache enyesiri gose na amanyinga amosiarokerete, omong'ina oyio omokani ng'a inche yaya ekenyinga gocha orindoka ogenda roche kwamboka ng'umbu. Tato mwabere ng'ai are bono igo orarekanera age ase egento ekiarwa? Noare nonye na eria noarenge twaite tokanyora nere omobwatete abwo iga gakorera, mpaka nabo ashudiete mpaka buna omobere ochiete mbachete nere mochari bakamogacha. Nonye bono mambia noarenga, bono iga kenge twasokire gochia abwo. Omong'ina oyo abwate emiaka erenge iga? 83? Okay. Omura barenge abwate? Abwate amura 3. Oyomo nere nakwete, bono bagatigara 2. Tobwati bose bati? Nabwate abaiseke 2. Goteba namba nabwate? Nabo okorora ng'a lakini tari rimo. Ase eng'encho ase aria ekero okonyarigereria, ase ande omoro ochiete ime, ase ande omoro okunete oigete igoro iga. Igo ong'onyendi maagete iga, nanga moro oria tore koira naende oirane naende okune igoro. Ng'ai amoagete? Amoagete iga, akabutora iga.
Ne biara ndo koranga achite gutanga. Biara mbi akire. Biara mbi akire bi na bibere byali konyegera. Choroke musubate omugambe kere gweta mangana ya litangani wake umumuro yo akires. Omugambe era na irete ketambo kero kende kyanse. Omo chief was omo sub chief. Ani aboro koranga na abaibuli abo omwana oyo batairete report. Ese ng'encho nyendi bakwikirete baenda bateye omogamina gagitokonye ngoitutore nanga no omogamina bari gotwara chinguru chiogoika omonto oyo ang'amobwate. Bono koranga mbatwarete ogwanchereria gete na omwana obo barabwo bakaorokia obwanchani bwabo tibachi komanya ng'a ebi ngochi gokorekana bire. Mumuro yari miaka 15 ngochiara skuru. Tari go skuru nabaetaneti 15 okuno okogesi. Igo bona ibira kine tano gutacha skuru. Yari omotino nande rimama. Tari koigu tari gokwana. Lakini ndekero nabakwana lakini gogokwana bagokorigereria arorekia ogokwana agotebie gose yaye. Igo yani nonye tari koigu nonye tari gokwana ndire mugokwana mwaigwane gento. Abongo borobumbuya bore. Lakini chisaini nando gokwana gakorigerereti iga nabagoita beragote goseki yaya goseki. Igo ntotebe ng'a maybe no bororo bori maybe bakobonera babo mware ndagera nini kiki gosekia bete. Omong'ina oyo December embori yaye yasirete. Ekaibukorwa bakanya gutamirana. Sijui batebande momuro oyo okorete orosete chiraini mosuko bateba nomotino oyo noro obogoretie okaira okoro omong'ina oyo akafuatiria akaigwa ase ebisire rogoro abwo ase omomuro oyo omosacha oyo yamakwanire orenge ekabiswa ekarwa ekaenda egachikorirwa ng'a. Bono na ebina tibigendererete ngocha koenda renge ekina Jumatano. Bono okorora ng'a ng'asoerete ase ekina ekio. Ng'asoerete omong'ina ng'asoerete ase ekina. Omong'ina asoerete abwo bairete pamoja no rimama eri norire. Pamoja rimama eri norire ase ekina ekio. Igo kero kende totebe ng'a maybe no obororo obwo. Igoro monyorete report ende yonsi ng'amba as yesterday. Monyorete ng'a report ende ng'amba omanete ekagera akagechiwa kaminyo kakabogori omoro. Yaya. Igoro inche ntuomeranete na omong'ina ginkorwa ekanisa nganyora obogoretie emikoboko. Omong'ina oyo. Ogotirimboka gochia marenti ogotiranire na ebichokoro ebio. Nkamokwania nti ng'aki ndoche nore na echibesa. Agantebia iga mbwate chinchini naone chikagwa emetorire 3 natumekire 200 chiatigaire emieye ndete koenda anyagesa nkonona ebinda ase ng'ende nywere agachae kare abwo buna ching'eni chiaborire nkore rangi. Ngombori anti gwasimekire agantebia baba tindasimeka. Nachete ngachochonia ebinyeni biane nkagore egetume ekemo egento ntabwati nobwo oyo. Twarenge na mong'ina onde iga. Bono agantebia gaki aria ase ogokabesa obwo ogende onkabesere omotoriro mambia eyere rero. Gaki ng'ende mbeke ake igo togocha koria chibesa chia obogotu Jumanne nkogenda oakane tarehe 8. Nkamotebia nti gaki inche amaene ororo tindagora lakini ase eng'encho gwatebire omotoriro tiga mambia boki ndore naki ngokora nkorigerie ndoende obeke inche bono ntakomerera motoriro ndachete ng'ani ng'ende nkabese omotoriro ndore naki ngokora. Agantebia sawa bono nkonyora tori maragoba ngocha ore bwoiye ong'ure ebite ebiria ochie koiyekera abana bia esuguma. Nkamotebia kwanza ngocha ande maragoba. Agantebia sawa bono nkomerana tore nkagenda nere agatirimboka. Ngoika ka ngaha abana lunch nkaminyoka eduka abwo ngachinkabori oboyo obwo gaki monkonye bwa emetoriro 2 iga ase oetaete lakini nkaboria 2. Oyio agantebia okong'umbu otabwati deni nabo ogocha oiyi lakini ong'akane bwango. Nkamotebia wiki eye tekoera. Ase eng'encho ntarenge na egento nanga nambekerete oboyo ng'iche nabwo. Moretere. Lakini bono nabwate gento nachete. Saa ngapi gachiarenge? Eri nachiete o. Eri gwachete koiyo oboyo. Eri nachiete o koboria chiarenge saa 10. Saa 10 chia mogoroba. No omong'ina oyo saa ngapi agetu? Nabaitire kitu kama saa 11 hivi. Saa 11. Eri kiagera ketu tonyorete mpaka amanyinga aria atigire koruga
akendete igo bono onyocha kango maybe ande kango ngomokonya ko nare komokonya oyo nare gocha nsudi monyore gose enyore bakumuita lakini ende nachi gochanga ikaka nkarenga ringiche kuyo suma nkarango chantia ngambi boire ninde nebicho koro bira ase koraranjara nkaratiga ng'aembo gansa ari ng'iyeke mambi nkomoretera obuoyo mambi ng'iche ng'airanie esugume eying'ire bache korira ranchi bono nachi gocheka bego bakomwana agacha goturangeri maragoba. Okay, thank you. Musibati aba murambale gwakwana nga balinga batatu barabwa abo bande ba likire statement baratuka igo batamete na barabo yani kero yako mwako moro balinga batatu oyiri ma omwana oyo aresta sio mimi omwana oyo kwa rasoro moke atete ng'a komenta li mama eri babete batatu abo babere neli mama eri bakabatiri abo bande batatu abo babere mbabwate bwamate bonde bwensi naigese mburi omong'ine achete abo babere mbabwate bwamate bonde bwensi nari ese mburi omong'ine ayenyorete sirete gochi bwamate mboro okay, thank you. Omwaka ngwamba gototebi ng'a maybe ande mbomane nkikiabete buno korigera nki gose kiabete kati omo muroyo no mong'ine oyo ataraji kumwaka mo nje samarieta onkolo ku Jafet omunywa mukaya ni jirani neza minto nereye asoma ngana mwate abayobororo mwisonde ngana nyakise etuka kugure kadi yesimi linachi kugure kadi na agurire kadi ngonya kubeka nde simi goja akalet li mameli likalet ne pikipiki digaikigwe se station ye chipikipiki kokolaki chigotenena agaikero lakini nkorera aringi no koboko kwaye okwaringi igari kokora iga nasugite gocha mutu wake akangumira agantebyo kongorokire nde signs chiri mama ogonde na okorera na mini sikonyo wakiru katika ntamanya masonga akeretu menyingwa akeretu wasale kora guchinka guchi menyingwa kurasa ese bigbi yakarete ya muruseti so ekera tira ngamaterinde pole nyo waitiru ngamatebi pole agateba sawa lakini nkurira aringe n'ubururu okorora mba mwagete akarira agatira ryoko goja on the process tato mwaboko nyuma nero gutweta nkabwana kia maene nero ko nere barua nakomo nande namuburia maene ndimbo isi namuburia stwarenge nere namuburi dirimuna kwang'etete li mama lia unkorera lia aringe naye kwa mwagete nankani tamwageti bona natirete kutira paka wochanga gaiga dende nyone chikachale kumumurika chibibi chale kumumurika na direta gaikalali aika wochale ndakatwetani na tato mwabo apagandika nyuma tato mwabo akaboyo kabere nero tangai lakini nkurira aringe wono inje no nkuburiga ubururu obwarwanete asarwanete na bwageroja kwito mung'inonde na kio sekala dimwekere na bwato bururu kusina bwateki lakini ndo burura bwate njina tebekera ari kurira mburi arwanete sotamanya Jumamosi mwisonde Jumamosi yarenge lero indi lero Jumatatu irayo mwisonde Jumamosi egekogera mburi getende bigora akorete irayo mwisonde Jumamosi aba muraba mbali basani bayengo tarnere basani abali ngina barungo kuratara baramo abaro tingonya kumanya basana basani bali okay ababatachire batachira abo mwana kwa bwara tingonya ko so ko tingonya kumanya basana basani baye bali wikatotebe mburu umaene lakini nje nataka kukuansa iguru yobororo nyorenda to mwabantu wakwana ko mwasi twateneine na muburiga ndimuna lito kungeta ile omwana oyo nkorera arenge no wakiru nabwate borosana ari korera na ite okona abasaba arenge na itetwe bono ubururu buna bwa ari korera na ntomanya kwebori na bugose bwake retaje kwito mung'inonde okay thank you gukumia tutanya korora kaiga gwito mung'ino bande tari gwito mung'ino bande kwire bweka na korete bobe nyere na nigombobe twa tumekiki antwa kiki litogoteba tutagiti korora meng'ana ina ande kabire gaiga yako ero mung'ino ndari gwikwira bweka konyo mung'ino ugotire nanda akwirigiri bweka kure mabweka bari kure manonde mwana ina korete getendo mwaka ina rosegasirete mwaka nasirite kale wanchomoriria oyo nere ise mumuro yo okorete gekore kiga nyasaye bwanjire twamonyorire
ntegeta tabia marita ngakia kurukwa na enda twerega ngikiabete kiagerere no hari nga round iga na ndekero kende maybe na bora nyora na ruche ngikiabete mwaka karibu tatabia marita ngakia kurukwa na ndetwere sanga so bwenge egenti ngikiabete igoro ngakiaringe Jinjo jingoro mwaka mbega iga ninka igoro nange muna wijirani kumukorere gasi yaye kaja isika sangia abana bande mbaroro bakang'amara bwani bakaya sinarenge nari kinari nguyande tigandi esubara takareki tunyure jakiro mugina kamire kadira ujuges uchiroro kuikaroro ande ngaonjoka uwo jangu kansa kusangia mugina nkwerare kirani yaye kabiche yere nsabo kuna yango mwaerare tingwandira mugina kende kadi mu murana roro ono kabere ende muna abusinange bikirani ole nto musigo nombenya guteberera abana no bange zikai no yule ko hebe kabishi nkayanda nyagesa inate netu kayanda te ko gore kina te ko gore kanyara abana babero bagoshe yule nyaro ko no mumura onde yaya injugoje ingi sangi nkorera bale onde yaya wabukura tinyiti kuegena kemugi bibunye sabu kakansa no nenge terende ko yango sangi na bakariki ari de muruji mata kuchikomanya gali sangi ga kweta kare kero kende ase enkaya ino ase mebe familia yao bunaye omwana yekera gukora egente keisiwa sana yani mumuro kero kende history ne rororo igoro yogwa ko monto amoro korenga omwana oyo manya enyuma tara ko monto amoro history yae umuntu yanga 22 December mwaka oyo eta ngombe ngora nyumba emboli kaboka mambi tuje mwana akora mata ibinde no bikurara kaboka kurumwani kana honi yako kota mata kumuduro mongina magena ona oneti abese na ko bikirira ko morangu tuma mwana yako ande sukana yakoreki onywere cha kana harukiro muishi ono uyu kurukupirpo nyumba arenge uyibono yo manene mokobati koso ko kuchie choro orario wandenga tata ko jakareki ndanya macha machero nchengo genda timadingi kigenda ngoiketuka ngugora machere ngwera nangende gasi abusinerete kogo ekogoto kuna kilometro boraiga konyori chene andenga ya chochi umoro mungine mboli mungine kiona aturije bono kene ngo chigoja ngasanga embone akarite ne chiete abantu basokona kike chochi konyote goturu mungina amo echebesa lakiyanya kana kwaje mutura bona mami nchiro chene ngakira bakakwana bagakora kubakwana bakora chingaswanga ngakira bono nkirete unakore kasi yane yokoboko astuarenge ukwani yama kwana naki ene mbuliri yomongine muneko nyirinze kakagana cheche njokisha wale kumbe ndenge manyekane omwana onya wakomongina nakachite bwikirani uyu akanyura mutu nakorteki kwembuli nororo ekera nyorenta utwakate omwana nero subule mbuli okoraki oira yani mutu onyenyire bwembuli erire ntutwakate ngomuntu ire mbuli no mwana aita nabasani baya akarento mutu bwembuli akaroki omongina eritukoki ndi yarenge yani iriago eyindi simba nakwere last year Christmas kero mwana kanga ya mbuli yana yanga gore mbuli yana esibe mushi akaimukyo mutu uyu echurire mata ali tabwatike akarutaime kuna jikunga umwana orento mutu paka otukuta sawa bono ngale kwaja sinkwaga ngatenga yaya embuli yo mongino minonere gotoita ya nere konyirinze kakagana ejeje
Twaji kubwatia gente kibuya tukasanga assembly yakorete ki aserire no university ya. Kutwabwatia eketubwatia mangana ayo tukurushia abantu tukurushia tukabaire rongo. Kutwabaire rongo twakora yandu tukakora. Itoji kwenda ro mambe yamuno mugambe atotebeti. Bakabwata umwana utari gukwana. Asabanta babere yandu itirongo. Bagaita umwana enjere ngongo. Oyone. Ritame litwa kwenda. Aya nandi ya kabe nandi tutakwenda rongo. Nandi bakamoita enjere ndengongo. Mugambe ande ngaya bana mangana akarure. Abera magongo. Bana genda bushi. Kagenda ngakora. Bana kwa nyindi ya tiga irimbu gatabanta aba no muri uri wo munyagita wo munyagitari. Ayitoji yari. Bana ogirete moisonde na onya kote ya kabere. Bagacha injinde nyomba batamete su nyomba ndi. Umongina akora rera ababona ase mwatugete mukanyore muri bagacha. Umongina akora ragegero yani era rengombe yasakarteki asira. Mari getanakarteki. Bagacha kire dirisa kutagora. Bagacha murango kabere. Ibago chiyo gatatu mushono kabere kabamoga. Riyo chigontura bakora kibakaga. Kutoji kate yomugambi takora kende. Tukarente vundi akaraki ekara ushetirisa. Kuyara ushetirisa matukana ndare diabere bakoraki bakoromona. No mwana yanakaraki ari. Bono mwana bako musunga ki kora nyoko mwana yakaraki. Okay. Eyo. Aba murambari bakwanwa iga barenge babere. No bamanyete. Ni bamanyete. Keregende monde utamanyeti. Monde utamanyeti. Eria ucha kugwaka uyo kumusukuma kwenye mwetanira nonde kwa sababu mumane nera uyo kumusukuma bana aja gwako muno. Ya. Njimwana ntwete nera umwana ombuwa yamenyete. Sababu kya kumusukumira uyo kumusukuma bana ucha kugwaka. Nje wona ajete bwana. Ya ndoje asinga ni ya juakali. Asina jina ngalo asiane ya juakali. Otwalete mochere mogaso. Mochere tindikoli. Ngaswe yoskiro oranga omocho korona lengawone. Ngagole sukari ngamora jikangumu. Ngoji gocha gasangina kuru mwana itayo ninyero kiyanda bateki teyo. Paka saa 2 unusu. Nkagenda nyagesa no mushi yona nando. Nane ngana ngore ekina gorte ngatira. Kuna tira ngatenga buona kene ngeyo kegokorwa. Tigaboki mamto karaki. Turagere. Ngaswa nyumba. Kuna aswa nyumba nyeroke yane. Ega kire kirani yane simi. Mwana mbo yamenyeta. Kiro mwana yeka kagaiga. Nyeroke yane gaswa kundamba. Gaswa ku nyumba na vest na begete ekuyani injiko tindaruziro. Umwana ukorete buocha kundamba. Ringo sokaiga kumba amureketezi. Nyaroke yawe miagerenga na asogete. Na bata na bere. Okay. Amureketezi mikuru ase kisumu ekyo asingo sogoshi. Boni uji gosokyo motuga ngomero bora bwa maro nkongusama egambi metaro yo sombwa. Okay. Eyo. Yani go in short totebe apart from iti language yani me amangana nali make makasi family ngi nimwe kabanya. Naro. Ngeta na yani kyange process. Process baone na kiki basarete. Aba mura abarenda abaje bate bekanto baita batosi no bamete pi. Ngeta na bua buna ndebemboli. Batemere kuri kwa no metanga bari kwando so baro kandana. Serikali yajire yatemire weta. Bachira pake mechi yabo serikali yabo. Mbaya ndabake mechi yabo. Asibaya ndatangani serikali yangaini kumbana ngenzemo. Ndabana no mucyo kabere. Banyore enyereko yo mujiyo yasogora ni rudinesi serikali yata kumuki kitambo kero yo batene tobaka obakani aba murabo babere miakere ngaba bwatega nabagaka ba family Babachiga sawa. ayo manju akali ayo mone yani gasia mo to ukulima igo nto tebenga ani historians twagambire igo korengana ayibona tatu mwabo mwana oyo abantu mbari bagutumika omwana oko bariri mama gutaka gukora ibintu asenkaina ikineke nangokoresa nonyi elichuma mosi ekirali muna yakuwa nangana amonyote kuri minyingu miete umwana nabwata over 5000 shillings na mugita bantu kurwa wetani batano usempane nepikipiki kiralia bakaenda suneka munanyi wete bakarusuneka bakaja masongo asepaere
bachigokorera emenyi kobakorera emenyi nkwa bakamurwaniria ororo kuba murwaniria ororo omwana oyo agacha ng'ora muno omonto omogima inka atacheti aro mune chirani yakwana akagenda ase abanto bamurwane ase abanto bamurwaneti akaimurungani obotuko obogima naende mambi aye akabokera ororo ekero abokera ororo agakorera kono omochuya asarai kobokera ororo ibono yarenge igoro kimambi ase abogete kuna ase omochuya naende kera ayani aboka mambi gocha ase abanto abo bamurwaneti naende akaenda omochuya bono naki gachete mogora bogokora omonto gokora omonto chibese chiwate berufuta nabwate ngwatemete komanya ase chiarwete tindamanya boka bono iga paka bono gatindamanya no komanya nchikere omonto ong'ereste na omonto omotang'ani naende oyo kabe nakwanete naende buna barote ensa iga na omwana ori kobatariga goeta na chibese echio Mwaka, aye nogocho omwana oyo gakorera. inche nono komora timo rochu muna ekwanekana ng'a omotang'aneti inche netuka nachiete ingocha korwa etuka nimbwate omoro tukomene na echirani agaeta na inche ngaeta inche gotira muna ngotigocha ting'orete kitimo rochu bono ekero naikire ensabu nonyigote gore akoraki akoeresa omwana bwa endugu ng'a bairire pi esere okwana bakorire ki bairire pi Gwatemete komoikanga. inche nengotera nase indi tagotera nase igo maybe bairire pi na chibese chibairete inche turi inche yaani andora korwa aria agwete nse mogenda omogaka omwana oyo nekene ng'a gosugumu gose igare omoburaburu inche tindamwegerera omwana oyo ninche mumanyete bono igo tari mwana moburaburu omwana oyo nomwasingia misini bono iga mote ng'ane mata abuntire chinsiaga echio nabagogotura chinsiaga bono ona kurwani onde ande abana bamura abakeiga bari bekegori kiaye bagotarana barabo bwana koretera ripoti ende ng'orwanire gose okorire ki ekero omogoserete rioka lakini otamogoserete mbuyare omogaka torang'iraneria buna ngokobori omwana oyo ona kurwana ande nkorwana are nakero kende ekero akorwana akochaka korwana gose goiko gose goikomochegi amanya korwana baka igo okomochegia otamochegi tari okorwana tari okorwana naende ake nkorora ore ng'ai kenyoro labda bakomotumeka bobe ase eng'encho areri mama bono naende bagaita omwana oyo naende inche kogenda abwo abisi naende bagaita omwana oyo bono ofisi waiteire ase bakomonyora njera oyo na omonto gwekorera ebinto taete ndatira kwaya ndore buna aremete gose omwaka gankogunda monde koti aribo good aiga nkwa omong'ina oyo emiaka 86 years 86 nagenda kwagachira omong'ina gete enyomba ari South Mugirango omong'ina oria obwate emiaka 90 nakoroki buna aremete ribo batata aremete omoko omogante ng'akaka omong'ina nabategere koba supported lakini rende bono omong'ina oyo nokwae this is the place ana aremete akwae ng'ai koigete atata ntoture spasi kwa bande koigete ari mata ari gotira iga paka ruguru omochori bwa ruguru igo ganero rimeta buna tukorete kinyambi gisa gwikika igo rojoro omong'ina omoko ng'otara ocha gokwa paka eng'ombe rogori chinsiaga yaye igo chinsiaga ekiasimegete para kengeka agocha na omoro boria otu chinsiaga oira nyomba chikagwechi nero ogotora korwa paka yabe agotara na amagoro mwacho omorigereria ecommunity yasiririe omong'ina bwengenchenen abang'ina nabake emiaka 86 okonyora bari chinguru bakorema egesaku eke paka basokia kenyambi tata batora chikagwa omogondo oria okaigete moino ogatire esuguma eria nakorokia aria asimegete buya kabisa ako paka chibukate chimakonya chiabeire ngocha gotwara enge paka ndasimegete omoavocado echia chikorosete buya kabisa emete asimegete iga ankwae anyway ase nabere ekirende bono kirende torakore akorete bako igo buyo bonero
ngaigere keri kera ari keri kai igo chingende chigasimegete gose nchiria ekene giakobogoria oboyeke na kiagosomera oboyeke ndoche na omong'i na omokong'u sana kai ekenyora mobwate mong'i noikire miaka eyo igo nere bwekotigarete ekenyora eke miaka ete 6 igo bono rikagu riachire tata kai bobe sana bobe sana ai igo karatigango bono ngeresa ai nomunya kenyoro ngeresa ngo uri omong'i nong'aki momanyete bono omong'i noyo na omong'i nobwate ebidi ase ogoekorera ebinto biaye ere mogondo kwaya gagosoa borosia ebinto biaye tabwati mang'ana na monto hana omonto bwa ekanisa okogenda ekanisa mapema naende ogotebia bwate obosemi obuya nona mario gaye ekegusia nere ogotebia abanto ng'aki eri erindi ogogete na erindi naro gasimegete omogaka moteno togoroka omogaka asimegete rogora omogaka oyo nasimegete iga abo bono na omong'ina gotoera nonye na abana abake mario gaye omono igo na omong'ina mwasirie omonyagitari mwasirie omosemia mwasirie omonto okorosia endagera mwasirie omonto ogosimeka chinyeni oyo nare omong'ina wa gatate na ng'aki eria akare maguta buna atarenge nabo bare koro ching'eni chiakabekirwe amabere agakabekwa nabakonyora komokora amabere amanyinga chiombe chiare koreswa baburukania amanyinga ari amasa amabere yani bine bibi ntare gotatebia ebiya maguta ang'eni tarenge bagatumekire egetinyi eke kia ng'ombe naki kiagachire kiaretwa kiagekanyisa ching'eni aywo nare amaguta na obonyanya mbore bori bwarenge oboko gatate ng'akinyaneria twagatumekire iga iga bakenyeranirie kobeka ching'eni riko okenya oburukani ekwerende ne okanyana ni getungo bono ching'eni chikoyerana chire buya no omonyo chierete buya abagusimba bagotegererete abasemi bwaguche saba gusiba minto ase bakabeta mborobio nche bono egento kiabere kiogokumia igo ndire omoichano monene bogosiria omong'ina omonene bwenkeye naende omong'ina bweng'encho twarenge na ogosemeria nere ogotoa amagwaita muna into ebigori ebi ebike nere ogotate ng'aki bakinete iga na iga na iga ndio twanya kobwata chimbaratero kia nere omong'ina omonene orenge iga iga omonene yani onde taiyo bono tobwate omong'ina wa kenyoro omonene muno oyo osiro bia mono ata mwasirie omonto bweng'encho bono rirosi